Moncho muligiriria na gukoniri ndonsia sovereta se margoba yabono litukuniria Jumatatu inyirabono jitukiriga na matuko 15 na bara guchikubutoka so mwaka yo bwikiri bubere na 22 ekibono cya tariki 15 na 2 omotinyi omotanga ngakene gukwariga nyara gukumanya litobere tugukwariganiria kurwase mambia yarenge ntambe hwega chinse chigabono chiyabono margoba asiri bwatanyare koko sansamuranira ilitirane nkoro kwa Vincent Onyancha. Omurubirio bukunyara kurikia bakichukura gwetera se kiombe kiri kyobo choli ni chimbe IBC ni gochakari tukuria lero abamenyi akurwa sorongorwa gusiba rule birengerere byabo buno muri Kitondemo Steven agutumanya Magiga yentunde ntangani yo kweli kichukura tageta chitari kinye cyo mutenyo ikomi omwaka eta gwika chitari kisano cyo mutenyo ikomi na limo omwaka nyara gweta nigo ekyombe kiriye gutenera obochori ne chimbebe kya IBC kya gwatekerega yo gwikiria ba kichukura chi milioni 5 nemo kurenda omweri oye n'abantu milioni ya mono gutaisano banyarite kweliki abarayi nebyombe ao nigo baruo gusaba gukiase IEBC kunyara komentari bagalyo kweliki kwa ba kichukura abayia abugase bali babwatega ngayo gochoru bosi bochorio bonene babasabire bali batareri kigokorabo. Kila kijana ambaye hana kura, na tuko na vijana milioni 6 Kenya ambao hawana kura. Chukua kura ndio uweze kuamua destiny ya maisha yako. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Vijana mko tayari? Mko tayari? Basi. Sawa. Bunduki ni kitambulisho. Risasi ni kura. Sawa. Ili baba kama mrejeshi mkuu akisema ati forward march. About turn. Fire. Vijana fire. Yeni go yire kyombekeri ekenene gyobo choli ne chimbebe kya IBC gochake ntunda ya kabiri okweli kichura takaro kitariki 15 na 2 cyo mutenyo yo mutangani wika kitariki 5 ne mo cyo mutenyo kabiri abwase balinte go ikirie kerengo kya chikura milioni 4 no gutaisano echo kitayikere twa sentunde ntangani litukolia lero etanoti abeirense asengejo maybe mbura yatu osirire litukoli tangani lakini ndo semetinga ochakira mambi osimagoro abantu mbayichore ase bali batara register gosa bali batara bwata ekati yo gwagekura tiga bagende babwate ekura techa goikenga kina chikura chaikire omonta magoterina agatana nyageta gete no monu muna intwa sense ya boda sector moi wabeshimiwa abande bagotora amanga kwanza ntobwati chikura igoto kumetinga chikura cheito mbara bubato etwa bakerete kya ko bango tosaba chikura igoto kumetinga bango tosaba totabwati ntengo teyo abasaye babwate bitambuliso banyare gwakekura tonyoro murayo muyoyo Kenya uratoraye emyaka egochibono asentunde ntangani yo kweli kyo mwako eta nigorongo rwa Nyanza rwakinia baki chikura kuruchi milioni 2 nugutaisano na 2 omwaka bwekiri bwibere na 15 na 2 oikachi milioni 2 nugutakianda abwasa abanda abaya bakageire kwelikia imeyentundeye ekwera chitariki 5 nemo Gotigano roboti urwekera abantu bagendrete kwelikia igoro yogochi gwaka chikura ni gobo igwe mbure nyingenere gendrete gotua achinsemo ime yorogongo rwagusi ni gochinga kichi abantu bonse babolwe kwene kibunango etanga bale kurwa sembure nyinga gendrete gotua abonjori abange ni go banyorira sara nene maige yembure goturubania na koire bintu byabo abwase abantu basemi gukobeka chianga chinde tonako babaya bana babo ekerembure gendrete gotua ase chinsemo ao
Togotigana noroboti orubune mbure nyigendrete gotwa abanjori kurokeroka nigo banyarira sarenene ekera yuagendrete omubere bumugako yo mukuro chinsemo chia kemero manyangate buna Ezekeri mubisa nigo nyara gotindo korwa ritukoria rero onyara koira ni wenkendu maiga yo gotinde kwestali kisana isato omukinyo yoiga asekerenga buna okomusana korogati enyombe nene amone nyombenke tigatunya roboti orwa senjira yo wikirano sekirione tagwate mupaka sekirione igamanyata wa iribaye sekirione igamanyata bakongo bwa iribaye tato minto oyore igoro umwana chaire kina ntuntoli noko bwa sekiri igorare yango tofurahiye na kitu tampata anatungotea aiga nerituko Ezekeri mubisa umawanyarete kagotinde kwa litukeli gali yarenge lyo mojegoje bomwelyo ekera ene tukura sobika bwense yestariki sana isato omutinyo yego mutangani umwaka bwekiri bubere na merongebere nebere isi umwana minda no monto mongai monto tayo ibona ngaki ngabona bwechoke ngore ndabana ba no monto maite kiokora kore bintu biri byawo nyasaga gutongete no bongai ni bwawo nabana bawo Mondo tayo goza mwata ko tena kintu kiri kebeiga korende na kebintu bire nanda kebintu byarenge amatuka makema ga yomugaka Ezekeri mubisomao oyobore to mwaka boli we yamochimia kyanda emerongetano na kyanda 1959 nago Siria ogwa bwa yestariki sana ne mumutinyo yiga omwaka oyoiga ekenyoro gya ikonge kemera egwadi ya Mange County Nyamira maega yogo sirastariki sana nemo niga tinde go sirastariki sana na isato senchera ya bobisi oyoigo kagendra ko bomojeka bwoko moine litukelyo bintu byawo no mogako mwa bangete kare mobigenderereti mogendererete gendra na abana bawo ntwe to gusaba lyukanga abana babawo nyasaba seseni bakogendereri nyasako bugima orenda abana bawo none nabo nyagosira Ezekeri omao niga bwate chinkaibere enyombe nene nigo yeigete asekigambero kya Nyamira maiga yogo tamanyigo buno mugaka bwenkokure na nigo bamwene chinse chia butuko ase nyomba yo mongino moke enyombe nene tamanyetikende nigo bono yatigere asamoko ya serikali kunyara kurigereria na kibarachi kokonyenkeye omokonyi bumugambi kurwa senseme yoni go akanire mangana buna nyagosira umao Ezekeri niga ene tukubutuko nagotea buna niga nyarataka ko ino chinsa chia mambia tabanga nte mwa ko tendi butuko wanta nobara aina mangana uko ngana ene tukubutuko mako tendi butuko ene tukije chia mambia ina abambara abapate paka na chinsa chia na montako no butuko sa application yane nganje korende korengana ne nyombe nene nigo bagote buno mugaka nyagosira Ezekeri anana abana baje nigo batebire buna Ezekeri niga ruseti kwa senkendu chinsa chia butuko nako nigo butuka senchere ya bobisi korengana borobwo niga nyombe nene bagane tikomanya na seki omugaka Ezekeri yoyore isanya rtaka ko nigo butuko naende ningi kya muitete nasiki nyombe yetamanya tigwe nande nasiki bamwene tibobisi Moncho mulgirelia gotigana no roboti rio kurie krokyo bogavana Amayia County ya Kisii bagurumbunga Dagorethe Simbarati liganyara kobekerwa amagoko bune Ensa Eyemo yoko nyara gochikulie krokyo omulike to brand sagni sena no roboti rwa senchira yobikirano egeti kyanyamache ebunga ya bobasiase county ya Kisii nigo yokolige kerokyo bogavane county ya Paul Simba Arati abekerwe gutona bagaka babo basibune Ensa Eyemo yokomoko boko nabo igoko mwanchera kulige kerogekyo mono nabagaka banyamo botu osomo bonsoka mwadana bege pensu nama onege tekosemo kama ngi mbia mono na mbia mono kabe ntagete ngakere edepitiane daktari Robert Munda mbia mono daktari uso wanje motoko hoko no munyalibaye amina huko mwakira chinduga
ase omoyega uyo ikeranwa na Simba Arati omokonye Robert Monda uyo koligobo Senator Richard Onyonga abakoligobo Women Rep County ya Kisii bakoragwa na Doris Donya Toto Prichi Dombati gati ya Mandabange nigo bachika gocha komobwate ya Simba ekero agendrete kurumana kuligia Obogambi igaterete enyombe gochikogamba kurwera mani nenyomba y'omubasi njenere chemere yasakawa oyo wate any different evidence achabuli omugabano ogotagisi akorwa guja sai oyorengo omugabano mutegeze turujane twose turu Simba tinaiwa turungo mwakanire buya turungo abagakandagete moronye turungo Simba nabayuboro nemokana marabon Simba Erombe yaba wakilishi korwa chingongo chonsi chia Kisii nigo baikirana segetie kyo na korwa ebirengereri byabo wabekere byachire bobazi igobucha echoke mwa omumuraino ekerongeke tutwanjire bagututu mere tokwa ane ngibere sanja etonare ko saba aso bule na professor Ngeri ba otire plana otire opo gusiga kwane tenga makora magotinanda cha ona ya makora amma Omoseneta we county ya Kisii Professor Mungeri tukulia niganyaro kumirana na bamenyukuru ensemo ya bonchali ya somo chobosongo ensemo ya ATC ni gochinga kiechio ongera nyara kwa boli banyara kumubwati siana komoko boko eliyo gochikolige kerokyo bo governor as a county ya Kisii. One thing that I will require each one of us, if you are going for votes, please, and I beg you, please observe normal rules of courtesy. Be polite, don't abuse anybody, don't create any trouble for anybody, ask for your votes. This community will make a decision whether to give you or not to give you. Just say no. Politics na chama boro. Na nje kuboria, aliboma sababu kuanzia kumoranje. Titele na ngombe. Titele na ngombe. Titele na ngombe kile. Onyo mungu kanile kwa kula. Na hiyo ndio mwaeleweke angekuli. Lakini kutuchana Kisii na kulete ditana. Ikiwa anaroje chitaje cha kidete ila choto rete. Nomor 7 pak menjadi nomor. Ikiwa menjadi nomor ila choto kamu kuja binade baadaye. Aya ni kwane ya bani ba kwani abalai ayo ba kwani lakini unapoona ya make aranya kapcha ndio napotela na mkutano kwa bora na ndio kwa kanalo ono na umubunge hunyali bali masaba ya sekiri majogo yubono kuligi baige kero kyobo governor se county ya Kisii iganyare kubolya abantu wesoke na kubwata chikura bosi obochori obonene hogo chiko kalekana umwako yo igamutinyo 5 na 3 kaukwane ya South Mugrango machaguni iganyare ga kubolya bana siasa kwane kibunango kora bale siasa chiabo asenchira yomolembe abayito gosonde bwesho tarabwate kura enguba yawo oranyare kurwanira gachoro murayumuya nokubwate kura mbwancha majo gutukunyara kumwaka tukunyara kumwa nafasi yoko be governor onya tubwate kura tukubolya baminto bonse batarabwata chikura abana baito bakure chishukuru bali myaka 18 isanga watire getuo kirange nenka yawo erindo nyare kwanyorere kura
gwekera nkuri gichikura tindi kugamba igobibonde tindi kuramonde kiagera chikura noko ni manifesto yao noko ni sera chiao noko tebye abantu ba mintunga uisa kwa bwe nafasi inkiugo kubakolera igo twancha neno nembali tukulia chikura twes naende ntobasha kuramana ntobasha kuira na biara kiagera by the end of the day umuntu kujukwa mwana ndo waje chikura n'abantu bamuntu bakishika ndeta ngoro kujoan mumanyi JB korbonchali ase esabari etuwata bono yokorigyo borai bwe county ya Kisii igonde running mate yo musike His Excellency Ezekiel Machogu igotwa amuire kurigyo borai yobo nderi tonyare gokorera omuntu minto gusi egasi iriera nyare gokonya naende improve obugima bw'abantu baitu gotongolekera bwarusigu bwarosigu bari wasire kwarugire omukungu nkyongoliera nyama onyere kinyeni nkyongoliera mutakata koliye nyama mutakata koliye masoni sawa igora esuguri tu abatarekaire neriya nene makwanda gotawuliriyo bali guta ababa twakusona omukungu mwange kurwa makabo Wego chinga kicho omubunge okitu cha South Richard Monyonga nere niganyare kubolia abantu ko elikye una bakicukura nigo chinga kichi ateberuna epara ya Nyamataro ne gendre korosi wa kurchinsemo chia suneka uno mulike itomirde mumanye agotumanya Chingaki embure nyinge ya chakire kwaene kigwa ase orogongo rwagusi na koirera obosombi koba obokongu na gusiria eniwe nyinge nigo chipara chinyinge chia salikire ase ogotaro isigwa buya Omubunge okitutu chache South Richard Onyonga nigo abaenekeire abamenyiwe semeyo buna epara ya Nyamataro neche gokorwa ase gendereire koroisigwa korwa suneka Epara ya Nyamataro yaikire suneka nkori ya rosi bali Nzajinde bintu bya serikali na oyo cherero but they'll come ninyoli Nyamataro bale go bakabekire no ena matoke bateba Nyonka must go gache karosi kwikabaya St Jude Nyonka must go lakini I believe that they will finish it kiagara section itigali benenge baikire suneka so kurusuneka paka bridge camp then batire Nyamataro it will be done Chinga kechecho Onyonga nigo ababolia abananchi wasokia na kwelikia buna abakichikura mutu yobocholi bole bosyo abantu bayito wikaba understanding onye nonya gukura ngo mumwima igoro osinyagete igoro kyango nga chikura na chi nganto yoto akechikura onye tubwatie card ye kura na igepande na ichinza chia osaleti na abantu bayito banurire butambe bagonya goto busoko abantu onye bwange to mwana siasa uliorocho tego kora kende osonye tutagiti ko vuna inche onye umuntu kanyange tikabwate kura aga ke kura ya yandusie lakini agaro bwana busaigo ngomaete uyo tunamtoa kuna kitu atafanya ekura nere kogera nere nguba yao nere muntu atakira twale ekogera ogendo change oburai onyoro burai buli otagete nyotubwate kura ni chinza chia osali Yingo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Voigo ya mate ya mokurasi kaunti ya Nyamira niko bona nyarire ko sababu konyi kurwa sabasabalia maya sabasabalia abaya banyare ko bakonya eliko nyara gukorwa ri mwana obo uyu rasenya gitari osobera sege kegetambe muri kicho kurasi kaunti ya Nyamira jobu mange na robo chura senchira ijobikirano Seito na sende nkasito Igo abaibori bagotire moibori akabwate 90 abaibori bana bagotire nabana ba minto na barumba ari kwenyana baru bachite bagateba onya sobo mwana basukire maye ntwingi toragokonya Obororo bwo koibora oyobo maete no moibori imeyeke nyoro gyatinga county ya Nyamira omoibori Joyce Kerubo oete irobo gimobo kongu koruo mwana oye Florence wali anyoro mubasokana omobe wepara omwaka bwe 2015 na ibere omwana oyo negarenge nero mwana no manene igarenge gosome kaikire form 3 akanyora chari yepara gakuru Florence wali omwana oyo kanyora chari 2017 na temete ko munyokinya gitari oyo temete ko mongonya kubara ko munyokinya gitari ekera nyora to mubasokana oyo
nabete okokonywa no musamali omuya oyo mu myogetigo kya senyagitari omongi na Joyce Kerubo ochire chinyagitari chinyinge kabwate gosemeri omwana oyo natale naende ngamoleta nakuru chenero bagatema kurusia kachuma kaliye gasinya ngarabuta chinyagitari chitalinke koru naku nande bakangire ni kisi ngajikoriyo munyagitari uri mutanga nyomo rware tiagante bono kuguru kutakunyara ngaitanga chinyagitari 8 omwana nganya kuguru kwaserekire pi kwa mwamire ti kwa gundire pi okonyora kwa igokorense ekyagera nabete ogotige gasi erinde arwanera obugima bw'omwana oyo tukubonya kubwaterana n'abasani chikanisa chisukuru chichiro ekyagera bono narenge omuyiburi oyomo nari kunyara nchibieka neke barua sinari gukora ya chiteke katerina senjo nari kuendelea kibarua no mwana kale nyagitari ase chinga kichabono igara se nyagitari ya Nyabondo asagendrete ko bweniwa iriro mwana onyagitari kera kanyona ndo kuguru kuwansire ko nandi watu ari nando mochano liru lyansire ko bimba twaliro kutunya weta no mwana to kuriyo bakonyiga naga lakini nyasaye nanjete mutienyoyo naona mwirete nyagitari ende ere gochigari Kisumu na omwana yakorera tu parese ni Friday igasaba basamaria bayakomusira wakana madeni nechibiri cha nyagitari 1500 erinde akonye omwana oyo no mogokone ngakiria basani bari gukunoko bokogekeke nechikanisa chonsi pigusiengima na chichi abiri chikokonye omwana oyo na masabo y'abasani nande ninde no gosemeringa nande ke baraso ibona omwana yakora matibabu ayatigete na madeni yatubwata makamake ntogendere kubereringa mbiya mono nandi basise ni gumono Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira area chariane Job Maangi na humuroberio bokoli kya bakichukura nigo chakabene lituko lya lero mahegaje kiombe kyobo chorni chimbe IBC konyara korali buna bachigo chakoli kya abantu buna bakichukura go chakastariki chiere stariki 15 na ibere weka stariki 5 nemo omutinyo kabire kiombe kyobo chone chimbe boigoni go gya chikabuna mahegaje abantu kweli kya sentunde ya kabira ndi ntunde yo mhelio nigo bago chigo twara matukande 50 ne limo bosio bochoro butachi kokolekana elia bakenya bonso mai koligereria go samalie tabonara sebitao bya baki chikura. Today, the 17th of January 2022 marks the beginning of the second and final phase of the enhanced continuous voter registration exercise in preparation for the 9th of August 2022 general elections. The registration will run for the next 21 days and close on the 6th of February 2022 in all the 1,450 county assembly wards across the country, institutions of higher learning and Huduma centers countrywide. Dear Kenyans, we have an opportunity to register as voters, transfer registration and change particulars of registration. I wish to appeal to Kenyans who are of the age of 18 years and have national identity cards to turn up in large numbers and take this opportunity to register. Mwanchu muligereria nyarabuna na mangeto kwaliga ndete kurwa SMS yito ya mangana mayachi kuragaisa to aseribwa inyare ko sansamura na inanda mange ensemo ya siasa na lyakolekana yonsi tochiko kumanya chikoraga tinse isato chia bono butuko buno murai wensa nyara gutaro no mogenda we gomura yikurwa sensa ya Angre Janos Adel ayonsi ninko manya karochia ragrisa to chia bono butuko wali mwenso bwatire na SMS ya mangana mayanko bakarambia mono na yo muligereria soko chara kwatengera Ndizi TV obwansubo mugosibu na butambeto bwatugera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook tunyore una Ndizi TV News na bagen ensemo ya YouTube tunyore una Ndizi TV News tumera nisato kumanye ayo amo naenda mangeretira nenkoro kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirani kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi